Te judi em bak giyeni oi, te judi buji, te bela hoide jidu bai dege, te degile ta biharot nanan puro obokormo gottonne, mile lo palo gottonne, te se pasapasi ecche je computer, tate drone camera, te YouTube, aro olode Facebook, WhatsApp-ot nanan batte pade dedonne, asijjone nanan batte iye gottonne, obokormo. Asiyeni no degede, ate bana manye, ei sitte Changma hoda, sadore sade gine, ere sade dedon, pidit bai hoi diye de, ei Changma hoda, sadore sade gine, ere sade pidit bai, u thai no thai, manye iyan dite dege. Te iyot to mui hono din Bonobhanter obogan nide no rongor. Iyan jukti moto, ortho jukto hoda hote, gobana noi, iyan olode ajol hoda. Te dhormo hoda sonade, tinan jinis dorkar, ekkan olode sroddha, gorobota, ekagrota. Tinan jinis no thele dhormo hoda sunile siyot hono lab noi. Se tinan jinis judi thele dhormo hoda sunile suni tarar gom oi, il oi. Te sitte olode ei dhormo hoda suniyo tin prokar ullekh guri dongor. Ekko olode ui jeda bojode hummo patte guri, ubo pundori gurinei guri, te sara dinno, retto jor dillo, benne porone saiyodi, ei pani hummot ek pudoyo pani no dobi. Hono hono srota agon, sara dinno redo 14 din porjonto holeyo, tarare edodugo dhormo hoda holeyo, ekkan hoda bijar gorleyo, tara odinno pan, oi sidikke otte, ugo duri, hummo patte dokke guri, srotayo agon, dhormo hoda sunne agon. Te sitte aro otte, hono hono srota agonne, oi sigon guro hojong bhat haide dullo hor, bhat haide dokke guri bere sigon guro mujungot bhat halo dui, hoito jara jara iyot prosoba biyu, sigon guro paleyo, bekkune udikko, guro bojokke mujungot dene bhattun har, he porana poroi, udidiyo bokka duro golle belai. Thik todrup hono hono srota agonde, jara jara hoito dhormo hoda sunon, monchot bone boi sunon, ebong dole dale sunon, jokkene ekko sadhubad dibegoi, tara udinno banar, sigun hoide sidikke srota agon. Ar hotte hono hono bekti oi pile patte goi dide, diyabo tete tete dodde, pile patte goi dole dale ubo mu gurinei guri, mo ojonji guri guri. Te diyabo ek pudu, ek pudu guri je jor pudu pore, se jor pudubo pile bocchomer. Ar hono din pilebo somode somode siyot pele pele ojai oi. Hono bare dino pore sibe olode dol. E hono hono bekti dole dale tara dhormo hoda sunon, dole dale sunone sun tara hridayangom goron, hridayangom gurinei guri tara sittobot gyato onei oi, tara are are heje heje robe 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 sire sire sumini sidikke dhormo bekti tara dugottun mukti obar on. E sidikke bekti srota ode tin prokar. Te iyot hoito hondokke srota agon, ami hobor no pebong, tobe je sidikke srota do, jedikke guri seda do, hintu jara jara biggo bekti, Buddho dhormo orthat gyano dhormo, jara jara agon, ekka dole dale suni deba chesta gojjo. Te Bhogoban Buddho Dhormopodo gathar moddhe, Jomok Borgor moddhe hoyede, "Acare caramattino, care sacaradarshino, te caraṃ nadhigaccanti, micchā saṅkappagocara." Iyot hotte jara osarore ba saron, ba sarore osaron, sidikke mitte ditti bektira ba ogyaniun. Ecche raja montri rangal elok doi, joto boro gatte batta dok, tara honodi saror bostu, ajol dhormo chetonabo tara buji pattak noi, hobor pedak noi, janidak noi. Hiye tara, ui tara mitte anore tara sotto hodon, sotto anore mitte hodon hillai. Ecche juge juge hale hale kolpo kolpo mantoreyo dhormo kormo gorleyo tara honodin pale dodak noi. Iyan hotte Buddhor bani, hotte ei sitte hotte sigun tara hobor no peba. Hiye tara ui hotte ogyan onei sidikke guri judi mone gurile sidikke mitte dharona, mitte protibonno onei dhormo kormo gurile hotte. Te aro hoyede, "Carañca carato yattha, acarañca acarato, te caraṃ adhigaccanti, sammā saṅkappagocara." Iyot hotte jara jara saro butture bele sar hon, osar butture osar hon. Prokrito saro buttu lab guri paron, sotto gyan jattun jat. Ecche tumi jodi sotto gyan jade thebo lok, tahole ei te obossoi songsarot ecche ba helli je jekke dhormo hoda suno, tar gyan lab onei, te songsarot jabotiyo dukko hosto jontronare ei mukti o paribo, je halas o paribo. Te sitte olode, iyot ole saro buttu hoda, ajol sar sumormo hoda buji betti. Ecche olode sar no pana khattere olode osarota khetre ecche dugor, te sitte Buddho dhormo ami gyato jiddur oye, Buddho dhormo ami ontoro dhormo hoi, ar te se ohingsa poromo dhormo. Te se dhormo anikko manu pustogot age, sittot nei, mugot age, monot nei. Manujo sitte ego ja, hono jagat suk nei. Bana bana muanot oye ekku, ar olode pustogor hoda. Te sitte olode pustogot to theleyo noi, ar muanot thele noi. Haide ontorot. Te sitte ajol iyo sarmormo hoda tuli dhorongor. Te ekku dinno olode kal bedo hoda hobore. Ei kallor moddhe je jagat manuj gorob sonman guribar hoda, ekku se hodani no ejer, haro kallo hotte biguri doye. Te ar iyo hotte ottobadi baddho oi hobore, puti uttor no dileyo noi, jukti moto hoda no holeyo manuje buji no paron. Te sitte amattun obossoi dole dale jukti otto jukto nei, ar Bhogoban Buddho Ponjobadi dhormo hodi, halbadi, budbadi, ottobadi, ei dhormobadi, binoybadi dhormo. Te se dhormo onubade ami dhormo desona gora pore, ecche olode otto jukto nei, pogoribo. Te ecche je hoito tumi more no sino, muiyo tomare hoito no sino. Hoito kale korome ecche tomar amar loi, ecche dega sakka or, hoito dhormo hoda sunibar upojukto puribe tui. Te ecche mo jibonor kahini songkipto guri tuli ani, bej dirgho guri no ani, karon olode mui ecche olode 20 tarik ebong ki 2012 salot soromon oyong ei Rotnopur Bono Biharot Bisuddho Bhante idu. Te kale korome mui sidu ek bojor ei soromon sikkha goronor khetre, te se poredi jaro jongolot jiyong. 13 salot lungong mui jaro jongolot. Jaro jarot diyong. Jarot ene royong ei olode uring suoro dokke guri royong. Edikke guri jaro jongolot hono ghor bari no elo. Sidikkettun mui dikke oyonge ei 7 tarik January 14 salot. Tahole 14 salottun por aro gelungoi sidikke sot penebe Bono Bhante niti adorsore manine mane sroddha guri jibon gele jok guri guri aro jaro jongolot jiyong. Sidikke guri thakke thakke prai sidui ei 3 bojor se ekkan elakat hadiyonggoi. Sittun ette ette aro jaro jongolot do bohut royong. Kale korome mor bhikkhu jibon 11 bojor oye, ui soromon jibon 1 bojor, indire 12 bojor oye. 12 bojor pore kale korome ei ittun ubot jade jade dukker bisoy ei Changma somajot elakar moddhe emon ekko gomo jaga nei bhabana guribar, no ekka puribesh nei, no ege duye beja, ama sidikke onei hoyekkani jaga puri diya gora pujji, karon gom munucchor nei hille ikke gom pottanot ebong ki onumodon guriye punyo hami manucchor nei, se manucchor no thana khetre, upojukto manucchor no thana khetre ikko puribeshani no per, sitte Changma somaj idu jar te uju Changma jatto uju borbad jar, sitte hono dhormo kormo no sinodon, sitte sidikke elaka to huk thiye bhabana sadhana guri upojukto noi, te ekko olode ei Tibire sora deruyegi, se pore te Pauli sora, ikke Pauli sora Dhutanggo Mon Oronno Kutir elo, se kutir bod olode hono jone jum hei no atta, siyot olode nanang batte, ei debo debi probab Changma hoda hoide, onabadi roye, se jagaran mui jeinei je, ekko siyot kutir baneyongoi, te kale korome je ikke poristiti an ba sui roye hoi puribo, je sristi oye hoi puribo, se kale korome ami olode siyottun icche nuo guri aro samnedi ei goton ei 7 tarik olode February habor pela pujji, aro songe songe habor lo pujji, 8 tarik February nuo guri bhikkhu pujji. Te ekko olode iyan toma idu duri anunge songkipto guri, iyo sar ortho hi? Hitte bhikkhu gelo? Hi karone? Tripitokor ortho gathat Bhogoban Buddhor mote bhikkhu bhikkhu dhormo iyan hoi, iyan onyo manujor dhormo noi. Iyan hotte Bhogoban Buddhor dhormo, karon se gyani bekti bujede, ogyani no buji. Iyan honna bujibode? Gyani bekti. Ei sitte silungi jokke Thailand, Burma, onek gune gune bhikkhuyo, jehetu tara boi pustok pure senesi, dole dale jani, he mui jiddur parong, sedam baje jiddur pajjo, ami do Ingreji no jani, ami Bangla jani, jiddur pajje, tao puri siye, te ebaro sotikkan todonto nei, ama nijore purisuddho guribatte, Bono Bhante sason unnoti sribiddhi guribatte, te pranpone ami agun chesta gorlong, Bhante dare prarthona gorilong. Te je jidukkun Bhante amare je uposompoda nuo guri didon, ama jinghani mongol oite sugotte, amare purona chitto mui tarar protiyo, ebong ki bekkuno jara Bhante oye 163 jon, se Bhante uno pokkottun mui tarare bekkunore kritoggota sorup ebong pronam janang, jate idikke ama jinghani bale oite, Bono Bhante sa unnoti sribiddhi liye hiju tara amare upokar gojjon bili mone gorong. Karon jinghani iyan jibono bepar, hoito hono hono manye more proshno gojjon, tumi hoide sitto bisoy olorge dita to palla hu, hi olorge hene debe? Mui te mui mone goronge, ugure dukko pani nala eje, ba pani nalabo adi eje. Te toledi to pani hor, sekke hono bai uguredi buku boja agede. Jokkene toledi pani hor, hi oitto didin duk hi oi. Ebar uguredi jene je sattodi, ugu hur boja, lili lili gotton eriyebo. Te eriyebo gun jokke dik oi. Tui toledi ere pani hei paribi? No paribi. Ekbar hele ekbar bokka bokka ola debo. Iya, din gore de oni no. Te degini degi, nuare ar, no degile to no lage ba. Changma hoda honne bo, uggo bot age, uggo ide mele. No dege te no lage ba bebo. No lagibo de mone guribo de, oi ki na no? Tahole ei sitte hotte jokke ami no degi binoy pore, sokke amattun monan thik elo. Jokke degilung, o baba, ayen do hotte, ei biporit age, amattun poriborton o puribo. Ei sitte ami ar thei no parir, te prarthona gurilong, prarthona hetu, te je je tara amare sofolota guri don. Te iyot hotte mui arekkan babi sinte siyong, iyot hono manye more ebong utsaho jaginei more bola juri dagine no goron. Iyan olode mui nije bektigoto bhabe bibesona gurinei guri mui gocchonge. Ukko manuj hobo umukkan gor de, mui hi beakkol nahi tara hoda noi antorik pani dan di dungo, nahi mui beakkol le ek gajot dojjine muri dungo. Siyan to mo bisoy, jibono bisoy. Eto bojor mui 11 bojor bhante, tarpore mui hitte pela hotte sotto an olode jani buji. Hoito ei siyotte sar mormo buji patte, sar mormo sini patte, iyan gora porotte jahate. Te iyot ekta Doso Bormo Sutro bo Bhogoban do Ukko gatha hoye, "Kasino ko mang anuvicca viyusabrahma siddhatona bobajjantiti pabbajjitena abhinang paccavekkitabbang." Orthat iyot hotte jara bhikkhu bhikkhu hotte honodin tomare ninda opobad guri nw paron, toma sidun matto oyon bilinei, hotte tumi sob somoi porjobekkhon guriba bhikkhugon dine rede. Te iyot mui tuli anongotte, ecche je bhikkhu bhikkhu iye ei boi pustogo kinebe, tara je janilak, hobor pelak. Ami jodi ikko nw guri suddho lab nw guri, iyan bhikkhu bhikkhu Buddho dhormo bishoy sotto iyan ghotona. Tahole amare bobissode ninde guriba, iyan Buddhor mote no pore, Buddhor mote suddho ona pore, dol ona ottonto gom. Te iyot ekkan de dol ole hara omongol oi hina. Hi? Haro do omongol noi, tahole bekkun omongol suk oi, tahole mui iyan gorom gojjong. Ar ekkan ole sonar bele, ekkan iye thaide, sona banjiri thaide, jok jok guri bile hono sona noi, Changma hoda hon he. Te jok jok guri bile sona noi, karon sutti dogano sona da, asol sona thai, hi? Te jokke sona banjiri debo, pusti pathor name ekko pathor age, se pathor na porikke nirikke goron, to se ajolan tara dhoriba. Te muiyo do siyong jothesto porimane ecche 11 bojor ulung, tar pore hotte jara jongolo jinghani hadiyong, karon hodo onare oduare royong, ettoman jinghani gore tulona por por, tine tine gore tulona por por, ikko hi giri, te ikko satte jot kirti sonman prosongsa bekkani age mo. Hoda batta jothesto jano, te ikko olode manuj idu guri sidu lab oye jothesto. Te kale korome, o, iyan jok jok guri sona noi, porikke gurinei iyan nokol oye de oi. Te ajol mane bette ai, pran hone no guri bhante olong. Te iyot ekkan aro dukker bisoy hi, ama Changma somajot ami hudu je hobor no pei, Changma un do ene borbaji obisap oye, aro ekkan dhormor moddhe nanan prokar hojje, bala sidira botora jara jara guli macche agon, ei dikke Changma jat bap ma mada heyon, sidikke un bala bap bong boi siyon. Sigun maramari haba hoi obade obade moton. Sigun bana tara ogyan murukko bili, tara na hono jebo. Te ekku ama bisoy solette, amar ekka dukker bisoy, jehetu mui iyot olode gubi batte noi, ekkan olode jukti songoto hoda batte. Iya, iyot olode kal bade onubade batte hobore, ar ortho jukto hobore, iyot harore noi, te iyot amar ekkan propaganda bisoy nine hoda batte. Propaganda 7 tarigot ghosona hi dede? Ghosona dede te, je je mone jodi obogoi somosse nei, siyot ekkan tar ghosona diye. Aro mui siyot soyong ilung 7 tarik ghosona dede. Te aro olode Baluhali Mohasonghodano doi, ui odokko ole dole dale thebo. Se hoda iyot te ghosona di. Tar poreyo gara idu piyego. Tahole Jono Majora. Tahole sidu yo piyego. Te sidu honar poreyo dole dale thebo, dole dale phiribo. Te ikke je prottek elaka elakai notik pada jor, nanan batte hobor eje. Te accha, iyot ekka proshno ejette, Rangamatte honna porichalona gore? Bono Bihar honna porichalona? Siyeni Progga Bhanter hodar darai ettoman elomelo or. Te siyeni tar hoda nahi? Te siyan, te hi siyeni hi sokranto gore na hano tare? Hono ekko sokro tare goradon. Tahole siyan huttun ejette? Accha, siyan jodi hoda yo Progga Bhante yo hodo, accha, siyan hi Buddhor binoy mote songhoto ekko bhikkhure ei jaga no dena, ban no dena, ton no dena, te ecche hoito tare sthan no dena. Ta ami to joddur porimane je binoy niti age, tare ami gourob sonman guri. Mottun jara jara age sigon ela, mui mui ekko no bhante ole sigon, tarare tu tu salam rongor, karon mui hobor pange, abhibadana silassa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Salam gorle ayu borno suk bol lab oi, mui janong, mui bichchas gorong, mui salam gojjong. Tahole somosse ami to gourob sonman guri, ek sate mili de. Te iyot tumi ho amare je bago hoda hoye. Ami bago hoi na tara bagotton ne. Iyot to ami bag no, ami tara salam guri, tara salam no hadon. Te se haddu. Accha mui tore bhat ton dilu, tu bhat no hele mor dujo bonai ho. Tu no haja mor hidu. Ami salam guri, bhokti guri, puja guri. Tara jagai tumi bairo, ama jagai no thakko. Te ami hi bag guri, na ami bag guri, na tara gotton. Te sode, tahole de ami iyot to bag no guri, ami to moitri chitto loi. Bhogoban Buddho jiyan hoye siyan palon guri, te sitte otte dikke ba ano dikke hanje bari duri te bekkuno sugi odo. Te ecche je ami jibon purisuddho guribatte, Bono Bhante o siyede, dole dale jinghani balet guribatte, dujje luri 1000 bojor bade no thakko, ebong sil pale 1 ghonta ek muhurte muri se jibon srestho. Se jibonan srestho guribatte purisuddhota lab gorlong. Te iyot ami harore hoti no guri. Te ecche hoto nede nede nang bai tiyo tuli duccho. Te sedan hele, jara bugo rokto pele dedon, ma babor so pani pele dedon, jara jara hode gade motton, se Changma jador ecche 24 bojor, 25 bojor andolon gurinei guri, ogade hode motton. Sedan bele tara hure ojona, tarare hona, tara dokke huti gotton, jatto nosto gotton, tara ecche bongso porompora nosto gotton, dhon solo atmosat gotton, ecche tenga poije dole dale theno atton, mane suge, ebong ki bhat pani heno atton, suge santiye bere no atton. Golojog beja, se sedan dara sino uddeccho iye loge no daro. Ama uddeccho hi? Ami do je 163 jon bhante oide. Ami do harare noyo ludi, noyo gubi, hingse no guri. Ama uddeccho iye dokke tomar gubi sutru. Ami hi tomare Goda taccho corona virus more bela, more bele nai. Na hattun tenga buje hari loi di. Amare to bugo sutro, amare neda neda dokke goba gobi. Ami to murti loi Buddho dhormo palon guri de. Ami to hingsa no guri. Oi kina no, hono sunjo nahi. Tahole ei sitte olode mui mone gorong, ei sidikke arekkan olode Bisuddho Bhante. Theiye mui tare tuli mon guru thaure lo, sroddha bhokti gorong. Hintu iyano jukti moto hoda tuli dhorongor, jahate more gotobar ekkan video dede, jahate mui nahi jaro jongolo dojugo oiyo, manjo hoda elomelo gurinei guri bhante oiyo, bor mobile hininei ikke bele mui bor bajjong Bono Bhante biruddhe jeinei je opokormo gorongor. Iyano poristiti ano sebatte ekkan phone bebohar gora pojje, se khetre dai siyan tuli anni. Siyan sotto, mui ekkan phone bebohar gora pojje, te kale gorome, te siyot olode siyano ukti majje. Te mui iyot te mone gorong be, te judi bajje eri oi, te judi buji, te bele hoide jidu bai theke, te digile ta biharo, nanan puro opokormo gottonne, mile lo palodonne, te se pasapasi ecche je computer, tate drone camera, te YouTube, aro olode Facebook, WhatsApp-ot, nanan batte pade dedonne, asijjone, nanan batte iye gottonne, opokormo, asiyeni no degede, ase bana manje, ei sitte Changma hoda, sadore sade ginei, ere sade pedot pidit bai hoi diye de, ei Changma hoda, sadore sade ginei, ere sade pidit bai, u thai no thai, manje iyan dite dege. Te iyot to mui hono din Bono Bhantere oboga nide no rongor. Iyan jukti moto ortho jukto hoda hotte, gobana noi, iyan olode ajol hoda. Te sitte hotte, te iyot ekkan, jedokkani hoda ecche, je ek Progga Bhante hoda ecche, didiyo Bisuddho Bhante hoda ecche. Te je Progga Bhante yo, te phatte huye goro, aro ekku notice der. Judi te de oi, tahole te sabone hude oja one jare, oi hi na no? Te sabone hutte oja one jacche. 7 tarik te January 7 tarik amare hoide ikko bari bajje, jedu mone hoide somossya nei. Thailand jadok ba Burma jadok somossya nei. Te iyot hitte siyan ikko banno dibong, tonno dibong, siyan hitte ejer, tahole te obossoi sabone huder oja one jare. Te hono chokro jare no itto, tare ami gora don, te sitte mui mone gorim bi, ei yo sarbostu hoda, hitte yo pelong, te karonan hoito, je sima bipotti khetre amattun o bucche, siman harap bekkune do hoito jano, te ta se ago, dangor dangor bhante agon, tarattun tumi bujei sujei loi pariba, karon sima sompotti, orthat purisod sompotti diyan, ei nimitto sompotti bo, ar olode ei purisod sompotti bo no thana khetre amattun bar bar bitorko jage, siyano hoite purisod lab guri bitti, jinghani bo bale dure bitti, Bono Bhante sa Buddho sa unnoti siri bitti guri bitti, ami ekota bhikkhuni milinei pranpone chesta gorilong. Icche je 11 bojor, 17 bojor hoite jara jara icche Buddho sasonor ebong ki bichchej gurinei guri, kormo kormo bichchej gurinei guri, nije jibonanore tara bekkune ami je ma bap begun, attiyo swajon, bondhu bandhob phelenei, Changma hoda ami judi hoi, langda icche di, picchu nei jara jara probojja oiyo, horbo harap gurinei habi jabore. Iyan hodo osuli bajana harap oleyo, bastobota sotto hoda, he? Ekke harap gurinei habi lenei, sabek sibolone dikka guribe. Sidikke guri jinghani hitte icche, ami dhon dolo toga no eji, icche de nirban toga, Bono Bhantere sene se, Bono Bhante ujjol siri bitti guri bitte, nije jibonore tiyag gurinei guri, jaro jongolo moja habong, hugi hamor, ja jodi guri pare, ami jinghani bo bale guribe chesta guri bitte, jodi ami honodin bago batte no, gubi batte no, hingse guri batte no, harore bhat pani more di batte, jolori batte, hono bare rokto fele di batte no eji. Borongso poram bola jogodor mongol guri bitte, sug oitte, santitte, unnoti siri bitte, ami icche de, ei sitte olode, ei sidik guri ena poro, ami jecche nuo guri jogodo mongol itte uposompada lab gorong, subo uposompada. Ei iyot jara biggo bikti, iyan gom ham kina harap ham? Te iyan gom ham, tahole gom ham ole sadhubad dena usit. Ar jara jara oggo murukko tara do haje no obo, iya tara ar jecche gom hoda holeyo biporit sunibakko. Han manjore dine rede 24 ghonta icche hon, 7 din, 7 re, 1 mas, 2 mas, bojor, juge juge ale ale, sona rubo, otto olongkar, ranga, hala, el, dhup, joto prokare dego na keno, honodin digito noi. Hiya, sibe tattun sokku nei, hene digibo te, tar sok te do, ei jara progga sokku nei, gyano sokku nei, se bektibore dine rede 24 ghonta dhormo bani binoy niti hoda hor, homa murti loi sigunor honodin aja nei. Hal manjore jemon dine rede sa jugen bengso gan, Hindi gan sono, honodin sunido noi, ar songni manjore ranga hala dele digido noi, ei pore dine rede hoda hoba dile hobatto noi, ei sidikke jara jara agon, hoito thiye thele jodi, tomare dhormo hoda honi hono lab nei, tomar loi sidikke dinno bele nei hono lab nei, olo jolo nei lab nei, te sitte olode ama jinghani bale guribatte ami si jodittu bale dolong, asa gorong Bono Bhante sa Buddho sadon egiye neje paribo, karon Bhogoban Buddho hoyede, "Abhijano bhabang hoti subijano parabhabo, dhammang hamo bhabang hoti dhammadesi parabhabo." Dhormo loi bekti joy oba, odhormoy porajoy obo. Totte giyani bekti joy oba, ogyani porajoy obo. Ei judi sotto oi, ami joy obong, ami haron siro sotto Bhogoban Buddhor bani, Bonobhanter bani sunite. Bonobhante rag guribatte noi, lub nw guribatte, hingsa nw guribatte noi, mane thogebar hoda hobatte noi. Hintu manjore te jaga nw do, ban nw do, ton nw do, iyan Bonobhante noi. Tahole ami siyani nw hor, ami khoma mudra hoda hor. Te siyani olode ami Bonobhantere mani, Bonobhantere bicches guri, Buddhore bicches guri. Ar jara ei biporit don, siyani Bodobara iyoto nede nede sunyo, siyani honna hoide, dan nw dibatte honna hoide, ei siye Bodobara hoyo, jara murukko, beakkol, ogyani manuchor. Ar beakkol hole do bujo na bujo, biyuk hole na bujo na bujo, hub hole dole hub, hadara hole bihub, sot hole dol bot, hadara digele bipod. Te sitte do bar bar bujangor. Te sitte ar ekkan dega jai de, honna honna dan dokkine nw gore, purbo dan nw gore ekkan, purbo dan nw gore, ogyane murukko de. Hiya kormo kormo bicches nei, tara dan nw goron. Ar jara gyani bekti tara dan goron. Hiya kormo kormo bicches, ei dano dara mor, iyo phal puro phal. Juge juge hale hale suge de parim mui. Ei dan guri dukkini guri nini. Dan sil bhabonar darai uggo Tothagoto Sommok Pacchek Buddho Ogrosen Mahathera uni begottun ei ojonom poromo suk nirban lab gojjon. Siyan digini digi tara danor proti othai sroddha guri guri tara jibon bele dini ole dan goron. Ei sini gyani bekti hoite dhormo, ogyani dhormo noi. Te Bhogoban Buddho hoite gyani jonno dhormo. Ei biggo bekti VIP hoite ei dhormo soyang gunor moddhe biggo dhormo hoide de. Te sitte olode icche jara jara biggo bekti agon, icche je ejar loge icche je hoito punyo labot, icche punyo nisai oyo, jara jara icche nuo nuo bhante oye, uposompoda lab gojje, se bhitti guri tumi icche punyo hameyo, ar je icche bhumikompo nanang batte durjog oye, jate edikke durjog, bhumikompo nanang batte mon manosikota harap chetona, jate udi jokko icche je punyo labot jara egottor oyo, milito oyo, icche je punyo uttore duge puge pujime ogni bayu nirjona agade patale jidukkun bhut peret jokko monusyo monusyo, Indro Som Borun Deb, Isan Deb, Chondro Surjo, Matali Sujompoti Sunimitto Alobab jokko, Besok Raja Sohe Buddho Sa Rokkakari Debogon, jate ei punyo bini sugi odok. Dibbo ayu, dibbo sompotti barok, icche je punyo holabot jara egottor oi paribarik, samajik, bektigoto jibonot jodokkani rog bidi, gap budi, gap omongol, dukko durdasa, apod bipod, ontorap dur bekkani dur bidok. Ei punyo loi nirban udare sikke dikke gyani bhikte bebsa banijjo labe bane sauri bare lab gurinei guri. Ei punyo loi tomar monot obidde trishna hoyo dan sil bhabona gurinei guri. Ei sari arjo sotto bodhitto sobot nidi udoy onei asokko gyan loi ei punyo loi ojorom poromo suk nirban lab ok, ei dikke ashirbad gurinei guri mo hodakani uttom guri dilung.